Dagiti bendisyon nga malakam dagiti mangtuntun ken Apo Dios. Daytoy ti paulo ti sermon ni Pastor Mark Awaaw ti Jesus Reigns Ministries Hawaii idi Domingo, June 28, 2020. In record mi daytoy nga para kadagiti miyembro ti Bible Study mi ditoy Waikele. So kablawan na kayo kapid Alipia ni Nita ni Auntie Siding. Kastamot Hi, Auntie. Yeah. Gabay nga dito nakikita ka nagsasaritan. Yeah, kastamot ka ni Manong Pilino, Kagawan, ni Manang Benita, Manong. kani natin ni Manong Itay. Yeah. Edgardo. Yeah, Manong Eduardo, kastamot ka ni Manang Gerarda Bulibol, kan digiti Ni Marina. ni Marina, kan digiti sabsabali pa nga may ilalaok. So inaramid mi dito nga video. Dito kakabsat ti umuna nga video mi nga dudwa kam kanita nga nangaramin ito'y kwarto mi. Ket no siya sinuman nga pada nga Ilocano ti agkalikagom nga dumngeg kas parigan kumakan ni Kasinsinroy kan dadumapay, then welcome kayo nga dumngeg. So basahan tayo detoy umunang nga sakbay nga mangrugi tayo kumararag tayo. Our great and loving Heavenly Father, amaming Diyos nga nailangitan, agyamang kami kadetoy nga gundaway nga in an informal way maibinglay mi digiti nasantuan nga sasaom baban kadetoy virtual sermon study. Ket Apo, sika kadi iti mangtignay ti puso wenno pampanunot dagiti siya sinuman nga dumngeg, ket babaen ti Espiritu Santo malawlawagan kat ti panunot ken puso da nga makaawat kadetoy nga mensahe. Ikararag mi amin digitoy tinagan ni Apo Jesus. Amen. So basahin tayo detoy bersikulo nga aggapo ti Deuteronomy chapter 4 verse 29. Kunana, sadyay sapulan yun to ti Apo a Diyosyo, no biruken yo ti amin na puso yo, masarakan yun to. So DJ Ilocano na dito ket Deuteronomio kasjay. Anya ti kayat na nga sawen DJ ngamin Ingles nga nakaiyadawan na dito ket inlawlawag ni pastor, meaning of seeking God. Anya ti kayat nga sa wen ti panang sapol, wenno panang tuntun, wenno panang biro kanapo Dios. Ti kayat nga sa wen panangiturong tayo ti panunot ken puso tayo kanapo Dios. Panangilinya tayo ti biag tayo kadagiti panggep ken pagayatan ni Apo Dios. Inusar na DJ Ingles ngamin nga title, Setting the Mind and Heart on God. Dito ket saan nga basta aramid ti panunot wenno emosyonal nga panangbiro kanapo Dios. Ti kayat na sa wen kakabsat ket detoy ti panang sukimat tayo, ti puspuso tayo, tapnon makalinya matlaeng detoy ti pagayatan ni Apo Dios. So panangilinya tayo ti biag tayo kadagiti panggep ken pagayatan ni Apo Dios. Masansan ngamin nga mapukaw ti connection tayo kanapo Dios. Saan nagapot at tinanlikodan na tayo ni Apo Dios? No di kat no daduma kat maiwawa ken mapukaw tayo.
ang mamuyo kadi nga ni Apo Dios ket ikalkalikagum nalata nga mapasubli na tayo kan kuana. Inaramid na dito idiinted na tibugbugtong nga anak na ni Apo Jesus. Tapno siya sinuman amamati kan mangawat kan kuana ket saan nga may impyerno. No di ket maddaan ti biag nga agnanayon. Ken deta makareconnect tayo kan ni Apo Dios. Iso nga imbagana ijay Juan 14:6. Siya ti dalan ti biag ken kinapudno. Awan ti makadanon ti Ama no saan nga magna kanya. Ngem adu dagiti makungkuna nga barriers in seeking God. Moyo narigat basit nga Ilocano ta atidog ti pakaiyulugan na. Anya dagiti makatubeng ti panang tuntun tayo kana po Dios. Ninita ket ti kayat na nga mausar ket makatiped. Ngem ti English Ilocano Dictionary ti bagana makaabeng. Ngem nalabit mawatan nyo dito yan. So dagitoy ti makatubeng ti panang tuntun tayo kana po Dios. Tay ilimlimod tayo nga basol. Tangamin basol ti mamagsina kanda tayo kana po Dios. Sumaruno detay agiduldulin ti saem ti napalabas. Sino kanda tayo kakabsat ti nagkam ti gundaway na katadot may lista na nga surat nga Dear Lolo Pat. Ibingay kumangkang ka dagiti linambag ti napalabas. Sumaruno ket adu dagiti impenen tayo nga gura tayo ti sabali nga tao grudges kunana. Dagiti panagdua-dua ti pamati, disbelief. Ken ti maysa nga kangrunaan nga nalabit datayo amin nga tao ket may apply dato. Datay saan nga may kat nga kinapalangguad ken kinataksit. Dagitoy ti makatubeng ti panakaawat tayo ti pambendisyon ni Apo Dios. Makaigapo ti saan tayo nga panagmature ti pamati. Isot gapo na nga no mga ganyo detoy tatak at detoy ti panawag kakabsat nga agpakawan tayo kumakan kuana. Isuko tayo ti bagi tayo kana po Dios ket kiddawen tayo nga tubayan na tayo ti kinatao nga kayat na nga pagbalinan tayo. Panagsabli tayo kaday gitoy nga bersikulo nga imbasa mi. Anya ti makaigapo. Mapantay diya sumarang slide. Anya dagiti makaigapo ti panang tuntun kana po Dios. Ket intayo kadagiti example ti daan nga tulag no anat dagiti okasyon nga agsubli dagiti tattao ni Apo Dios nga mangtuntun kang kuana. Umuna no nagbasol da kana po Dios. No makabasol tayo, saan tayo kumangag lemeng kana po Dios? Tapasaray no daduma ket detay babain tayo ket tay pagsasaon nga nabasa akmatlaengen so aglublubak nga rodlangen so jak agsublin kana po Dios. Kuna dagitay nakaaramid ti basol no daduma. Kakabsat umasideg tayo ket di kan kuana. Tapnon agpakawan tayo. Sang kayong agbabain, gapo taman agpakawan niya po Diyos, no agkumpesar tayo, kan kuana, tibasbasol tayo. And then ti may katlo, dagidi Israelitas, mapandatuntunan niya po Diyos, no agmaga ti pamati da. So, kakabsat, ay kunakuma, hindi may kanduan, no kasapulan da ti pigsa. Umasilig tayo no kumapoy ti pigsa tayo nga mangsaranget ti problema tayo. Gaputan no bukbukudan tayo lang nga pigsa kakabsat ti pagdependyan tayo. Asan tayo nga kabalan dagiti
adu nga problema timiyang. And then dete may katlo, no agmaga ti pamati da, isut pa ng tuntunda ka na po Diyos. Kasapulan da ngamin ti presko nga panangsagid ni Apo Diyos kadakwada. Kasapulan da nga mapuno da ti Espiritu Santo babaen ti panangtuntunda ka na po Diyos. Apaman nga makariing da ti parbangon ket masansan nga agrukbab da manipod bigat aging gana ti lumnek ni Apo init. Nita, ni, badang mga mangmangan, iso nga napan rimuar. So, nadlaw yun dito kakabsat, manipod parbangon, masansan nga agruk-rukbab da, aging ganat lumnek ti init. Mano kada tayo iti makalipat pay, gaputa busy tayo, business ngamin, ti may isang kang runaan nga makaiga pong awan oras tayo ko na po Diyos. No adda problema da, tuntunan da ni Apo Diyos. Kuna da di Biblia, nga no adda problema, di kag kitakit nga mangtuntun ka na po Diyos. Masansan nga problema nga min ti makaiga po ti panagparintumang tayo. Deto'y ti panahon kakabsat, kadeto'y panahon ti COVID-19 pandemic. Deto'y ti panahon ko mga okasyonan tayo nga tuntunan ni Apo Diyos nang nangruna no saan tayo nga makaruar. No adda kabutang da, dagiti mamati ti barong tulag, mapanda tuntunan ni Apo Diyos. Kunana ijay Salmo 34:4. Imawagak ti Apo ket sinungbatan nak, inispal nak kadagiti amin nga pugbutbut nga. Di tayo kung may palubos kakabsat nga pilayin na tayo ti buteng kadagitoy nga panawen ti COVID-19. Dahito iti panawen nga umasideg tayo kanapo Diyos. Ta saan nga espiritu ti kinatakrot ti inted kada tayo ni Apo Diyos, no di ket espiritu amang ted kada tayo ti pannakabalin. Ayat ken kinamanag teppel. May kadwa nga Timoteo 1:7. No madanagan ka, when no agnervyos ka, kabsat, umasideg kayo kuma kanapo Diyos. Ti rebeng na nga aramiden tayo, intay jay may kadwa slide. Ti rebeng na nga aramiden tayo, ket kang kanayong kuma at tuntunan tayo ni Apo Diyos. Tay tuloy-tuloy. At daman problema tayo wenno awan. Rebeng na nga maisidig tayo akang kanayon kanapo Diyos. Kasta ti aramiden digiti mangipatpateg kanapo Diyos. Saan nga sa tayo labirukan ni Apo Diyos, no nagbasol tayo, no kasapulan tayo ti pigsa, no agmaga ti pamati tayo, wenno adda problema tayo, wenno kabuteng tayo. Gaputan tuntunan tayo ni Apo Diyos, no umasideg tayo kanapo Diyos akang kanayon, ti amin nga sitwasyon, kakabsat, bendisyonan na tayo. Tanong amin, tuntunan tayo ti pagarian ti Diyos ken ti kinalinteg na, wenno ti pagayatan na. Deto'y Jack May Lucano de kuna ni Pastor Mark, a divine exchange takes place. Bendisyonan na tayo. Ipangpangruna tayo ket di, jay next slide sa dito. What? Kunana, ipangpangruna tayo ket di abiruken ti pagarian na, ken tungpalen ti pagayatan na. Ket ited nanto amin akasapulan tayo. Deje ket nagapoy ije Matthew 6:33. So, intay itata, adalen kadetoy remaining parte detoy translation ti sermon ni Pastor Mark iti Domingo. Anya dagiti gungguna, dagiti mangtuntun kanapo Diyos. No tuntunem ni Apo Diyos, masarakam isuna. Proverbio 8:17, ay ayatek
dagiti agayat kanyak, masarakan nak dagiti mangsapul kanyak. Ket kinapudno na kakamsat saan lang nga deta ti maadal tayo dita. No aramiden tayo detoy, may eksperyensya tayo ni Apo Diyos. Masarakan tayo ti inana, tinabannog nga kararwa tayo. Kasla mabisbisinan, wano marnek, amapadanuman, detay natikag, kuma, nga pamati tayo. Kakabsat, birukan tayo, tuntunan tayo ni Apo Diyos, lumabigatan tayo. Basaan tayo iti sasauna, apaman nga gring tayo, nga mabigatan, ket mapadasam to, ti naidumduma a kinatalna ti riknam, ket mariknam ti presensya ni Apo Diyos ti biyag mo. Kinuna jay Matthew 11:28-30. Kitaan tayo. Dito. Umay kayo kanyak, da kayo amin anabannog, ken madagdagsenan, ket paginanaeng kayo. Alain nyo ti sanggol ko, ket agsursuro kayo kanyak. Agsipod tanaemma ken napakumbabaak, ket masarakan yun to ti inana. Tananam ay ti sanggol nga ited ko kada kayo, ket nalagaan ti awit nga ipabaklay ko kada kayo. So that English, come unto you those who are heavily laden. At dapay kanta ni Basil Valdez nga Tagalog kada ito. No tuntunem ni Apo Diyos, masarakam tibiyag. Kuna jay profeta nga ni Profeta Amos 5:4. Kuna ni Yahweh kadagiti Israelita, umay kayo kaniya, ket agbiag kayo. Jay panang tuntun tayo kan Apo Diyos, ti mangsindi wenno mang parubrob kadagiti kalikagom ti biag ngagnanayon. Ngay mula na ti puspuso tayo. Iturong na dagiti pampanunot tayo, kadigiti bambanag nga nailangitan. Tangamin digiti bambanag nga sinikwa tayo dito'y daga, temporaryo da amin digito'y kakabsa. Makita mida ita, and then intun sumaruno, dito'y mapuputan, apagkimat, mapukaw da. Malagip ko launay, idi sa kalman. Di balay ti milyonaryo apo pagbabible study ami idjay Cebu at that jay Beverly Hills. Nadamag mi nga nauram nga namin pinsan. Ket dayjay ti lugar dagiti babaknang. Awan ti nairaman na gaputa ti maysa nga balay ijay nalawa ti lote na dikat awan ti nairaman, jay abay na kat day aking kukwa ti gaysano. So detat mangipakita kakabsat nga dagiti sanikwa tayo kat temporaryo dahan tayo nga maputputanida nga maitugot sa dilangit. Ngam kunana detoy nga dagiti mula tayo sa dilangit kat saan to ang mapukaw gaputa agtalinaed da nga agnanayon. Kuna ti lubong, tuntunem ti panagkontento tapno masarakam ti panakapnek ti biyag mo dito'y lubong. Ngam kuna ti Biblia, tuntunem ni Apo Diyos, ta isulaeng ti pakasarakam ti panakapnek ti biyag dito'y nga lubong. Mientras nga tuntunen tayo ni Apo Diyos, ad-adda nga maawatan tayo, ad-adda nga maawatan tayo ti kaipapanan ti biyag, ken ti panggep ni Apo Diyos ti biyag tayo. Kinuna ni Apo Jesus ijay Juan kapitulo 10 versikulo 10. Imayak tapno maaddaang kayo ti biyag, biyag nga awan pagkurangan na. So, nutuntunan tayo ni Apo Diyos,
Masarakan tayo isuna, ket masarakan tayo tupay, ti biyag nga agnanayon. And then, ti sumarunong nga magunod tayo nga gungguna, no tuntunan tayo ni Apo Diyos. Kakabsat, masarakam ti pigsa. Kunadya Isayas, Kapitulo 40, versikulo 31, ngem dagiti agpanuray ka na po Diyos, ket maparaburan danto ti pigsa. Agtayab danto akas laagila, saan danto amabannog no agtarayda, saan danto akumapsot no magnada. Kasapulan tayo ti pigsa ni Apo Diyos, kakabsat, ti inaldaw-aldaw. Sakbay nga rugbyam ti aldaw mo, wenno imbes nga trabahom ti umuna nga panunutem, kabsat tuntunem nga umuna ni Apo Diyos. Kaduan na kada tayo, ket apama na mabigatan, dagdagusan tayo ti agpanunot, kadagiti aramiden tayo, dagiti problema, iso dat mangpunot, panunot tayo, wenno tayo pamilyado, jay pamilya na ti umuna nga panunuten na. Diya kibagbaga kakabsat, awan diferensya na data. Maya data. Nga masapul kumang ti umuna nga tuntunen tayo, apaman nga agring tayo, kat niya po Diyos, iso kumati umuna nga mapanunot tayo. Ta iso na ngamin, ti paggapuan, ti pigsa tayo, nga mga ramin tayo plano tayo. Kasapulan tayo ni Apo Diyos, nga mangsaranget kadigiti parikot ti biyag. Kas gagangay a tao, kaptan na tayo ti panakabanog. Ngem kuna ti Biblia, nga digiti agdepende ka na po Diyos. Adan ninita taliko. Digiti agdepende ka ni Apo Diyos. Kuna na nga itay basa kitay. Ngem digiti agpanuray ka na po Diyos. Mapabarunto ti pigsada, agtayab danto akas laagila, saan danto amabannog no agtarayda, saan danto akumapsot no magnada. Iso nga kakabsat, di kay kumaagpanuray, ti bukod yu nga pigsa. Kasapulan yu ti presko nga panangsagid kada kayo ni Apo Diyos, para ti pigsa nga kasapulan tayo tinaldaw-aldaw, ket maadaw tayo kenkwana. Isut gapuna nga kasabulan nga umisidag tayo, ti presensya ni Apo Diyos, ket aguray tayo ijay sa kaanan na. Nang nangruna kada tayo nga, uno kada kayo nga double job, uno da kayo nga, da tayo kunak kumanga, adda nadagsen nga responsibilidad nga pagbagkatan tayo ti biyag. Kasapulan tayo ti supernatural nga pigsa nga nilaeng Apo Diyos ti makaipaay. Ti pigsa ni Apo Diyos ket awan patinggana. Kumapoy digiti tumeng tayo, no maguguran tayo, ket no magagara tayo ti pressure, ti biyag, uno gapo ti, ano anyaman nga makaigapo. Agtigerger, dagiti ima tayo ti buteng. Kakabsat, agkamang tayo kumakan na po Diyos. Ken ti sasauna. So nga, data kakabsat, iti panunutan tayo kuma. Ni Apo Diyos ti mangited ti kired tayo nga di agpalyar. Bitbiten na kayo nga mangsaranget ti anyaman nga problema asang-sangwen nyo. Ni Apo Diyos ti paggapuan ti pigsa tayo. Ti panawen nga agkapoy tayo kakabsat. Ni Apo Diyos ti mangited ti kired tayo. Ket nunay takleb kayo man gapu ti dagsen ti problema yo. Ket naawang ka tinamnama, naawanang ka tinamnama. Tikad pigsa ni Apo Diyos. Ken sobra-sobra nga panagayat na ti mangitag-ay kada tayo. Ken mangited kada tayo ti sabalipay agundaway. Kada aldaw, kasapulan tayo ti pigsa.
manipod kanapod Dios. Nutuntunem ni Apo Dios, masarakam tirag-o ken ragsak. Kuna naman ta Biblia, ragsak tayo, takukwa na tayo ti Apo, agragsak kumaamin ngagdaydayaw kang kuana. Umuna nga Kronikas, Kapitulo 16, versikulo 10. And then, sumarunupay. Nutuntunem ni Apo Dios, saang kanto ngagkurang kadigiti nasasayaat nga bambanag. Kuna di Salmo 34:10, uray dagiti leon maawanan dati kanen, ket agbisinda. Ngem dagiti agtulnog ti Apo, adda amin nga imbag kadakwada. Nasayaat ni Apo Dios kadigiti mangtuntun kang kuana kakabsat. Iso nga santay kuma nga agkurkurang. Wenno santay kuma nga agalumiim kunak kuma nga masideg kang kuana. Iso nga di kay mabuteng no agsagaba tayo ti rigat kadigitoy nga panahon ti pandemic. Ni Apo Dios kakabsat isut mang pataod kadagita kasapulam. Kabalan ni Apo Dios nga usaren ti anyaman nga sitwasyon tapno mabendisyonan na tayo. Ni Apo Dios ti kasapulan tayo ket dagiti probisyon nga ited na kada tayo isut makaipaay ti pakapnekan tayo ti biag. Ti klase ti lubong nga naimmateryalan ket nalakaunay nga maiparis tayo ti kaadwan nga sana maibos ti kalikagum da nga ang resulta ti saan nga panakarnek wenno saan nga panagkontento. Ni Apo Dios laeng ti makaited ti panakapnek ti kararuwa tayo. And then sumaruno nutuntunem ni Apo Dios, masarakam kakamsat ti kinalinteg. Hosea 10:12. Kinunak, idi, agarado kayo ti baro adaga para ti pagimbagan nyo. Agmula kayo ti kinalinteg ket apitan nyo dagiti bendisyon anagunudyo ti kinapudnuyo kanyak. Tatyempon ti panagpatulong yo ken ni Apo Dios ket umay kunto ibuyat. Ibuyat kunana dagiti parabor kada kayo. Kaslasaan nga may ladawan dayjay Ilocano version dito nga translation kunana. So nga palubusan dak basa ag Ingles. Sow for yourselves righteousness. Reap steadfast love. Break up your fallow ground, for it is the time to seek the Lord, that He may come and rain righteousness upon you. Babaen ka ni Apo Jesucristo, day deklararen ti kinalinteg tayo. Saan nga gapo ti kabukbukudan tayo nga aramid, tinakaigapo ti kinalinteg tayo. Inted ni Apo Dios kada tayo babaen ken ni Apo Jesus. Ngem ti panagbiaga na linteg ti inaldaw-aldaw. Saan na nalaka nga aramiden deta kakamsa. Ngem babaen ti panangtuntun tayo ken ni Apo Dios ti kada aldaw. Mabalin tayo ti magna wenno agbiag babaen ti Espiritu Santo. Iti kasta ket malisyan tayo ti biag nga agkalikagom kadagiti na ilubungan nga aramid wenno derrep ti lasag. Dayjay panangilinya tayo ti pagayatan tayo kadayjay pagayatan ken panggep niya po Dios ti maysa nga kadadakkelan nga magapuanan tayo ti daytoy nga biag. Gapu ta ti managbasol nga kanawidan tayo ket no ditay makontrol kakabsat ket agpanggep nga mangaramid lata ti kabukbukudan tayo nga pagayatan. Kaya't nasa uwen ket saan tayon nga agbibiyag para ti bagi tayo no di ket
agbibiyag tayon para kana Apo Dios. Amuyo kadi kakamsat nga jay panawen nga usaren tayo ti presensya ni Apo Dios ket isu ti makaipaay ti panagibtur ken pigsa tayo nga mangilepas ti atidog nga dalan nga pagnaen tayo ti biag ken mamagkalikagom kada tayo makita tayo ti idadateng ti pagarian na ditoy daga ken panakailiw ti panagsubli ni Apo Jesus ditoy lubong. Iso kakabsat nga kasapulan ti panagsagana tayo. Masapul nga buraken tayo dagiti bimmaton nga bisyo tayo. Ken dagiti aramid tayo nga saan nga may kumpluntar ti pagayatan ni Apo Dios. Ilinya tayo kuma dagiti aramid tayo kadagiti panggep ken pagayatan ni Apo Dios. Gibusan tayo detoy nga sermon kakabsat. Babaen ti panangulit tayo. Ni Apo Dios ket napudno at Dios. God is a faithful God. Tuntunan tayo kumaysuna tapnon muna masarakan tayo ti biag, masarakan tayo ti pigsa, masarakan tayo ti kinaragsak. Ken tapno saan tayo nga agkurang kadagiti na imbag abambanan. Tuntunan tayo ni Apo Dios kakabsat. Tapnon masarakan tayo ti kinalinteg. Data apo iti nagibusan ti panangyulog ko ti sermon ni Pastor Mark Edi Domingo. Ket kada kapid piyang anti siding manong Pilino, manang Benita ke manong Eduardo. Nay detoy ti isurat yo detoy ti assignment. Ket kitantay to no mapasarunuan mi kanita detoy. Yan dayjay virtual sermon study tayo. Anya tinapilim. Anya tinagustuam. Anya tinaginteresam. Anya tinakatukay. Anya tinakatignay. Anya tilimmagto. Anya tinakakapture ta atensyon mo kadigijay bersikulo nga imbasak. Then may kadwa. Anya ti kayat asa uwen kadigidi nagkauna nga nakaiturungan detoy nga surat. Anya ti kayat nasa uwang kengka anat panagawat mo kadigitoy nga bersikulo. And then ti pakaigibusan na ket anya tinaadal mo as a whole kadetoy nga sermon. Anya ti steps nga aramiden tayo tapno mai-apply mo dagitoy nga nasursuro tayo kadetoy nga sermon ti biag tayo. So aging nga namanen ti sumaruno nga panagkikita tayo kasay kunak detoy ti umunang video mi ken Nita nga inaramid mi bayat ti panakasursuro mi kadagiti at adalam mi nga panagi-record ken panag-edit ket ni Apo Dios kadi ti mangipaay iti pambendisyon kada kayo itatangal daw isukad ti mangipaay ti protection niyo. Amin. Ket ipaay kad ni Apo Dios iti pambendisyon na kada kayo amin nga nagdengeg. Ket agingana ti sumaruno manen nga panagkikita tayo daytoy ti kabagyan niyo ani gayem yo tay kabladyo nga ni patmamaklay manipud ti naluluhaway nga agpakanda kada kayo.